Leng Solomon in asei khat, Kohelet a asei khat aum in. Kohelet bung 7 chang 2na a chu, Ivrit in gasim leu hen na. טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם והחי ייתן אל לבו, kiti ahi. Eipao a iga le ding ahile chun, kipana in a iche sang in, lusun puldouna in a che chu aphachom joi ti. Ipi jeh inem iti ahile, ajeh chu mihem, hiche chu mihem hinkho kichaina ahin. Hiche chu ahingte in agamu uva, alung uva, alahlut thei uva, kigel phatna, kisem phatna anei thei kha uva ahile, tia chu mithite in a che hi aphachom joi ahung ti hi chu. Ahile Leng Solomon thuseipa chu question lentah doh thei ahin. Eihon igel u chu ipi ham ti ahile, Azkara, na hitale, ipi hile. Mithite in a iche uvin, mithite tile, itile chun, lusun puldoute in a na, ti ve nal jo e. Iche uvin, ahile igabol u chu, eiho het dan pa isei phot diu tua hi. Eiho het dan a chun, athite, eina molimsan sateu alhagao dopsangna ding, ahilou ahile, amaho lhagao a dinga bolpeh thei be ipi um am. Hichepa deisahna dinga chu mitzvah a hi ikisuhkhom u hi chu. Tua ilui neshama, tua isi u jong ilui neshama a dingin, kasei hang million ipi u, inu u. Ruth bat Sarah, ama ilui neshama ding hintin, tua ho vel a chu, isei u chu, ilui neshama ding ngen a ithil ibol u hi chu. Hichepa chu Azkara meaning ahi e, iti uva ihet u hi chu. Athite ding ngaitona a, athite ding kin le dong bol dan a hi ikingaitu hi. Ahinla hilai a Leng Solomon hung sei chu, athite min aphah kha lou chu. Kipana in a nache sangin mithite in a gache in, ajeh chu mithite dingin apha e, ati kha lou chu. Ahingte a dinga, alungthim a uva, nikho khat le, hiche hi mihem hinkho kichai dan lampi ahi e ti, nageldohna dingin ati chu. Ahile koi dinga asei ham le, Leng Solomon in. Ahingte dinga asei chu la na, agasite dinga asei hi chu. Ahutia le question tun ga le doh kit leu hen. Ahile, Azkara a ibol phat leu hen, athite dinga ibol u ham, ahilou le eiho dinga ikibol u ham. Athite ding phatchomna ibol u ham, ahilou ahile, eiho phatchomna dinga ikibol u ham. Ahile Leng Solomon mama hunga, ijou a isei tabang chat uva chu, eima ahing nalai ho phatchomna dinga che jo ihi uve, ati chu. Athite a dinga chu, hinge, iche nauve hijongle, aphatchom ding, ahing nalai ho chu, poimo jo hi chu, thi ho sanga chu, ahing nalai ho poimo jo ahi jeh a chu, ahing nalai ho chun thilsem phatthei tampi nei thei nalai u na. Huti jeh a chu, nalung a, nagache a, mihem khatvei le kithi tei ding hila, tia nahung khah lou meimei chu, hiche chu, mithite in a che lou man ahi e ti chu. Ahile, leiset a hi Yehudi te, Jews te hi Hashem in thil mitzvah eipeh teng leu hin, ahilou a thil bol mong mong, leiset a thil kibol mong mong hi, ajeh khat ding nei bou a kibol um kha lou chu. Jeh ni beh, jeh thum beh nei teitei hi ngai. Example a, nisa asem na. Nisa chu ajeh khatna chu vah hi chu la. Anina a chu ipi ham. Eiho, nisa umlou le kihing thei lou ding chu la. Hampa pahcha ho jong hi nisa umlou le hing thei lou ding chu la. Ahile, jeh khat, thil khat chun jeh tampi in akenkhom thei tina hi chu. Hitabang a chu Azkara jong hi thil khat hi ahivang a chu jeh ni anei e tina hi chu. Khat chu athite dinga jong hi tho, ahinla apoimo chu ahingte ding ahi e ti. Ipi dinga ahingte ding chu hibang a chu asei poimo ham tile Leng David in aseina a chu. Tehillim bu a, bung 88 chang 6na chu. במתים חופשי, ti chu. כמו חללים שוכבי קבר אשר לא זכרתם עוד. Mithi ho chu free ahi tauve na. Zalen tau, ti diam, free chu zalen hing lou mai pau a. Free, imacha bol be thei nei talou. Amaho chu free tabang a, zalen a leng ahi tauvin. Amaho chu leikhu a kijam ho ahiuvin. Amaho chu gel jong na gel pha tapoi ti chu Pathen koma na. Gel jong na gel pha tapoi ti chu. Ahuti le, hiche athisa khat zalen ho khat ho chu. Ama a ding iboipi pa bou chu, hiche pa bou chu kavana. Hiche pa dinga chu che kahi ti pa hi kavana hi ha neilou ding tina hi chu. Hiche pa sanga na gel jo ding chu ipi ham tile, kei ka gache a, mithi tena ka gache jal a chu, ipi ham kei a dinga ka jil doh ding. Hiche pa jo chu na gel poimo ding ahi e tina. Hiche chu Leng Solomon in hung seipeh u hi chu. Mithi te ina na gache jal a chu, kikholna lungthim khat beh hung pengdoh teitei ding ahi e ti chu. Ijou a isei masat bang uva, mi jousen leiset khat vei kidalha teitei ding na. Hitia ei jong, inkote in, Azkara ahin bol ding u. Hitia hi min Khonung teng le, i bei jou teng le, mi hung kisakhom uva, ei min a Kaddish i sei ding u, ti ho chu lunggel na pe thei ngei ngei a, ahile chun, hiche ho jal a chu, khahdohna, na, khahdohna hi na hin nei ding ahi ati. Hiche khahdohna ding lampi dang khat ga sei kit leu hen, Devarim bung 20 chang 19 a chu ipi kisei ham ti ahile, כי האדם עץ השדה kiti chu. Mihem kiti hi phailei a thingphung ahi, ati chu. Thingphung tabang hilou. Thingphung ahi, ati chu. Phailei a thingphung. Thingphung tina hi chu asei nom chu na. Mihem toh thingphung hi kibang chet ahiuve tina hi chu. Ipi asei nom nam? Thingphung jong thi thei na. Thingphung leiset a thi thei lou umlou chu na le. Mihem jong kithi thei tho. Tabang a chu thingphung in jong ga anei. Mihem in jong ga kinei. Ichi lha kinei. Ale, thingphung in aga pa chu, aga chu, a thingphung thi ta jongle, aga jal a chu, a china tu kit ahile, a thingphung chu thah hing kit ta chu, thah ta chu, circle chi chi in thei chu, thingphung chu, ama chu, amasa pen pen pa chu bei ta jongle, a chi chu bei thei lou ding, mang thei lou ding hi chu na tu lai se a chu na, mang thei lou ding hi. Hitabang chet a chu mihem jong hi, ei chu, ana kichi masa ta jongle, i chi lha a kona chu, i muchi tu pa jal a chu, i chi chu hing hing jing ding, hing hing jing ding tina hi chu, seimo lou pamo lou a na. Hiti jeh a chu, ipi tabang muchi i tudoh pi nom uvem, i chateu, i dalhah ding te ho chu, hiche pa ho chu, mihem khut a hi, hiche Azkara a hi, kigeldoh ding nikho hung lhung ahi e ti chu. Ipi kisei nam Azkara? Ipi sei nam Azkara ti ahile, thuteh khat in sei leu hen i hetchetna ding joh uvin. Hinkho kiti hi mihem hinkho hi ahahsat dan dan hi meilom, meijing, meijing kiti lou. Meijing lah a vahlut tabang kihi chu. Mihem hinkho hi ahahsat dan chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, koimacha noptah a cheng umlou chu atamjo hi. Hahsatna neilou ki umlou atamjo. Boina bei a ki umlou umlou chu atamjo hi. Ahuti ahile hiche boina ho, hahsatna ho, ahilou ahile, gentheina ho chun, i lungthim hi asuh jing jiu hita chu. Muthim banga jing ji hita chu. Chaphat a example a i chi phat le khun, phalbi lai le chi le khun, mut khat jing chu meilom tam val val in na, meijing val val, meibol tam val val, i lampi china ding jing jong kimu lou hi chu. Hichu chu mihem hinkho ahi e ti chu. Hung sei nom chu. Mihem hinkho chu, lai chaphat na jot teng le phalbi lai tah a chaphat na jot a, meibol jing jen jun a, na masang na china ding jing jong mu thei lou khop a, na lampi mu thei lou khop a, na um kho hiche khu mihem hinkho dihchet ahi e ti. Hin Azkara chu ipi ham ti ahile, tun hiche meibol ho chu, hui hung nung hen lang, chomkhat beh hi jongle na, hui hung nung hen lang, na lampi china ding kah, na hin mut mang pi ta te meibol ho chu. Ahin mut mang ahile, na lampi jot ding pa chu, na ga gal mu ta chu. Ahuti ahile, china mu jal a chu, ei, ka china pa hi dih na mo, ka chi khel a mo, ichan ka phah ta mo, ka lhun dih ta mo, ti pa hi na ga gel man hi chu. Hui hung nung hen lang hile na. Na lampi pa chu na mu thei ta chu la, hui meilom ho chu ahin khin doh jeh a chu na mu thei ta chu la. Ichan na mu thei jal a chu, ichan a na chi khel am, ichan a na chi dih am, ichan na phah hitam, na phah na ding ijat kivat na lam ti pa chu na ga kimu man thei hi chu. Hui hung nung jeh a chu. Hiche hui hung nung chu Azkara tina, geldoh tina chu. Azkara, ipi ham na geldoh ding ti ahile, hoichan ka phah hitam, ichan ka phah hitam, hoilang ka jot hitam, ti komu na dinga, a lampi pa chu ga gel kit timin, na lampi chu ipi ham, hoilai na jot ding ham, Pirkei Avot a kisei, hoilai na jot ding ham, leikhuh na jot ding hi chu la em. Na thi nung teng le, koi koma thutan vaihom a na din ding ham, Pathen koma na din ding chu lam. Hiche pa na lampi hi chu. Hiche pa chu na geldoh thei chu, i china diu lampi hi ja, hiche geldoh theina ding lampi pa chu a block ta chu, meibol in a block ta chu. Hiche a block pa chu hui hung nung nga hi chu, ima i ga mu na diu uva chu. Hiche hui hung nung pa chu Azkara hi chu. I ga kigeldoh theina diu. Ei, chan khu ka mu ei. Ta i ga gel jap theina diu pa khu. Hiche khu Azkara ta hi. Hiche pa chu thutekah na, definition, thutekah lama i sei u hin tin. Hiche jal a chu Leng Solomon hung a, mithi te in a chi hi aphachom jo ahi ti hi na ga chi jal a chu, na lampi jot na ding dihtah a dol pa toh chun, nang hi na kiheituh ahi e ti chu. Nang le nang na kiheituh thei ahi e ti. Hiche na kiheituh jal a chu, khonung le na china ding na jot phat le chun, na muchi tu ding pa chu, ahi ding dol tah na tu ding hita na. Leiset thil a na kisah bui am kivet in. Torah thu lang na dalhah am kivet in. Tia hi, Eima le eima kikholna thei dinga, muchi ahoi jo cheh itu theina ding uva, kikholna ding phat eikipeh nau chu Azkara ahi e, ti pa chu iga sei thei uvin tin, tah le khat kaga hap be nom kit chu Yerushalmi a kisei Baba Batra. Baba Kama katina a kisei, Halakha page number 6, Halakha 7 a kisei chu ipi kisei ham tia ahile. Mihem kiti hin thil khat ibol ding teng le, ti chu, mitzvah ibol ding teng le, mi khat amapa hetlou a, ama sum a chu mitzvah nabol phal lou ahi e ti chu. Tabang chet a chu Gemara dang dang ho a kimu a, example ahung pe uva, tekahna a mi khat in lulav cho jou talou na. Lulav acho jou lou chu. Ale lulav chu houin a chu mi achoi tampi um chu la. Permission thum lou kei a, khat pa akoma pa lulav chu achoi a, aman aga ana vei ahile chun, a mitzvah bol pa chu, mitzvah bol a kisim tile Tosfot te in, mitzvah imacha boldoh a kisim lou ahi e ti chu. Mitzvah boldoh a kisim lou. Tabang a chu Chanukah lai jong le candle nadet khu, na candle detna thao chu midang a naga la ahet lou kal a nadetpi ahi jongle, mitzvah bol a kisim lou, bracha ijat sei jongle chu mitzvah bol a nakisim lou ahi e ti chu. Hiche ho jouse a kona hung hilou chu ipi ham tile Chachamim te in, mihem cheshbon dang a ti taute. Midang manna dinga nangma phatchomna ding nakihol pa chu phal lou ahi e ti chu. Hichu khat. Anina a, mitzvah bolna dinga namphu a mi force phal lou ahi e. Chuchu ni hi na. Mi khat mitzvah bolna dinga nangma phatchomna dinga midang khat dan ana peh pa chu. Hichu ho tabang ho chu phal lou ahi e ti. Hilai kona kasei nom chu ipi ham tia ahile. Kaga sei got vang kakiphat lam in hijongle. Isei lou ahile chu hi kin nei ho hihen lang hile. Ki flop flop jing ding ahi dan um in na. Pa chu ga sei me lang den hethem in lang. Kin hi inei uvin. Judaism hina dungjui a chun jingkah lam kin nei uvin, sun lam kin nei uvin, jan lai kin nei uvin na. Tu ho tabang hi jan kin ta chom lam chu. Brit khat jan kin, Azkara jan kin, ti ho, Sheva Brachot jan kin, ta. Jan kin chu, ale jingkah langa chu lhanvilna ho, ale Brit Milah chu jingkah langa kibol hita chu, sun langa. Ale jan kin ho hung hi teng le hin, abuina chu ipi ham tia ahile, pung 7 pung 8 ho vel a hi kin in nei u ta chu. Ale koimacha in, a in a chu, min kin um ding ati ale, a in a chu koimacha hi, an ga hon um ji talou chu. Alhangpi a hi, mi kou ding ti hi. An hon ji talou chu, ipi jeh ham tia ahile, kin an, kinei dinga, kin mun a chun an hon teina tau, na. An kinei tah tah le, hon kinei tah tah, hon da jing, ni hon kep da jing tauvo, nati ta chun inkote koma chu. Ahilou vang vang le, inko a che kit nalai set ho dinga chun ga ve leu hen. A inko a kitol u ta chu, an ne ding gun set a chu, min a, amaho chu akinep nau pa chu na. An ne dinga che u ahile, a in neite chun, an na hon talou chu. Ale tabang dinmun a chu ipi lo di ta le, ale kin chu la, pung makhai ho vel thema kichai ahi poi na. Hung kile le pung 10 ta chu la, ale gilkel tah hung kile uva le, a in lhun phat leu chun bu athah a kihon kit u na le. Ithei talou chu la. Abuina pa chu. Hiche ho tabang chu hin tin huti jeh a chu, kin inei a inei ding ahile chun, an kong ibol ding ahile, an hin neh da vo. An lai iso khom diu ahi e. Tia hi la advance ana kiseipeh leu hen. An kong ibol, mi chu anei jou lou, anei jong in kihilou pi a mi jouse na. Anei jou lou jong ki um in tin. Hinge. Inei jou lou ho chun bol hih vo katina hilou chu. Hijongle mi kinepna thon gapeh pa chu anal poi ti thu bou hi chu. Ibol jou, an kong a ibol jou talou ding le, as, tu chung vang i phone phat le um nan chu. Tu chung vang an kong kabol jou lou diu hin, an nesan hung jing o. Ti di hi jing. Huti hen lang khat pa chu kiging tah hung di ta chu. Ale huti talou a, eiho a chu, kin kanei diu ahi e, tia isei uva ahile chun, igalhah uva ahile, igalhah nau chu, anei, a in, a kin neite chun, eiho chu, amaho kin lha ding meimei a, eipoimo toh kilou ta chu. Hitabang chu isei chu tua Yerushalmi a sei pa chu, midang expense a, midang man, genthei thohna dinga nangma mitzvah bol hih in, ti pa chu, Yerushalmi a hi ihung hil u hi chu. Hiche pa chu, kihethem u hitiuvin, hichu bol hih uvin tina ahipoi, ti chu. Bol pou hitiuve tina ahipoi na. Ita inei jou khamkham a bol ding chu ahi na e. Hijongle, inei jou tutu a chu jachat ngailou pi chu chu mitzvah hoi jachat ding hilou na. Jachat lou a, an tu chung kabol jou hi, nei na hethem uvin lang, ahithei le, an nesa hung lhahpeh o. Tia jongle koimacha da hih ve to, koimacha kilunghang hih ve to um nan chu. Bol lou ding ti hi chin ta. Ahung di pa kingaidan. Ahung di pa kingaidan. Ahung nom le, na, eingaina le hung in tin, eingaina lou le chun la ipi ba kisei ta de. An ne lou ahung nom le ama thu, ne lou ahung nom le ama thu. Ama thu thu hita. Hitabang chu ahin, hiche ho chu iga sei theiu chu kipa aumin, Isei khel u um le, kingaidam hitiuvin, isei kha u jouse chang khat chang ni hijongle, lai insung te, amaho jong Pathen lama akhangtou, akaltou be cheh na ding uvin Hashem in kithopi hen lang. Tah le ahung jouse jong ijou a isei masat bang uva, hiche khahdohna, khahdohna, na. Chang khat chang ni isei doh uva hijong hichu Hashem in eima puinau in, maban a lampi eikomu nauvin eibol, eipansah intin, tah le eina mollimsa nu, ipi nu u, Ruth bat Sarah ama lhagao dopsang na dingin Hashem in eisanpeh tauhen o.